xa sincokola nosomashishini ndiyafuna ke uyohlomla phaya kuWhatsApp wethu 0648546398 sincokola kunye naye uNombongo Moyi ongusomashishini apha ke kuKomani. Kwabantu abayaziyo iKomani kukho la renki kuthiwa yeyaseHewu. Ushishina pha ke usisi, she is a street vendor, right? Remember, we talk about street vendors and their challenges nayo yonke into ebangqongayo xa beshishina. Now we are speaking to usomashishini who has overcome some of those challenges. Kodwa ke njengasomashishini okanye ke njengasomabhizinisi, you always umane uhamba umahlandenyuka, basically ufumana umahlandenyuka wengxaki. You know, when you are in a business awuzokwazi into yobana ke ibe smooth kude kuyophela, ziba khona ii-potholes nanjengaliphina ishishini. So sincokola kunye naye Mphulaphuli, hlomla wena phaa kuWhatsApp wethu. Ubunazo ke ii-SMSs, thumela i-SMS yakho ku47126. We are currently live streaming from our Facebook page. Ndigqiba ukuthi cheke pha, we have 90,000 followers. Ithi ke lonto lencoko lena oludliwano ndlebe olu alupheleli pha emoyeni kubaphulaphuli who are over 200,000. We have an online presence, online followers that are 90,000 namhlanje. Ndigqiba kuyijonga Mphulaphuli, ithi ke lonto uncedo esiza kulifumana apha luluqinisekileyo uba oludliwano ndlebe luzawufikelela apho kumele into yokubana lufikelela kuyo. Siswam, ndiyakwamkela kwinkqubo yosomashishini, Essence of Biz, inkqubo enceda osomashishini, izisa ulwazi kwaye iyakutyhilela nendlela ukuba uncedo olu ungalifumana phi. Ndiyafuna ke uqale ubulise kubaphulaphuli, uzazise ungubani, naphaya kuFacebook ndiyacinga into yokubana babukele ngeli ixesha. Okay, ke siswam, ndiyabulela kakhulu. Sawuthatha lithuba ndibulise kubaphulaphuli beVokani Community Radio. Igama lam ndinguNombongo Moyi, ndisuka kwilali yakuZingquthu. Ndize apha eKomani ngokuzothengisa. So apha eKomani ndifike 2018 ndiqala ukuzimisela ibusiness, but andiqalanga ngomisa istand. Ndingumntu stand ngokwangoku, kodwa andiqalanga ngomisa istand. Ndiqale ndathengisa izonka nejuice, ndijikeleza kunye nefruit pha erenkini yaseHewu. Irenki yaseHewu ibikwela cala lebhasi ngoko. Yaze yamuva ke ngoku yaza kule renki intsha. Kulapho ndimise khona ke ngoku istand opposite no Grants Cash and Carry. So ke ngoku ndaqala ibusiness yam 2020 ukumisa istand. So ekumiseni kwam phana istand bendiqale ngopheka iplate. Ndapheka ke iplate, egambeni kwexesha ke ngoku zandoyisa iplate because of andina shelter kula ndawo ndima kuyo. So ndine-frames nje endizimisileyo epho ndixhoma khona intente ukuba indigqume ngela xesha ndisebenza phayana. So ke ngoku ii-challenges endiye ndadibana nazo eziye zabangela uba mandiyeke ukupheka phayana estandini zinto yoba xa i-weather ingekho right, ingekho ntle, so kunyanzeleka uba mandingavuli ke ngoku estandini. So ke ngoku loo nto indenza uba mandiluze ii-customers, and ke ngoku ii-customers zingakwazi ukundithemba ngoba kaloku funeka xa uthengisayo ube ngumntu osoloko upresent. And ungumntu osoloko une-respect kwii-customers zakho, ube ngumntu othembekileyo. So ke ndiyenzile ke loo nto, ndaqomba manditshintshe indlela yokwenza ngoba kaloku andizukwazi ungabikho kwibhizinesi, yayibona. Ndaqomba ke ndizame ukuthengisa ifruit, then ndibhraye ecaleni kwaphaya estandini sam. So ndenza loo nto ke ngoku ndisaqhuba kanjalo ngokwangoku. Right. Now, xa usithi njengokuba uqhuba elishishini uye eyona nto iye yakuphazamisa iba yimo yezulu, right? And ke ngoku now ndicinga into yokubana mhlawumbi naxa usele ubhraya ne iyayiphazamisa nayo inantsika ukushishina oku kuyakuphazamisa
okokubana mhlawumbi ngezinye imini iba iweather eza kustop into yobana ungakwazi ngaphandle kwefruit neveg mhlawumbi yeyiphi enye indlela osupplementa ngayo i-income kuba kaloku sizawuba khona esasikhewu so uba namhlanje ngenxa yokuba kuyanetha andikwazi ubraya? Sisi wam andifuna uphosisa andinayo enye indlela andinayo enye income endinayo ngaphandle kwebusiness le ndiyenzayo and ke ngoku ndiye ndadecide uba mandijoyine as network marketing ukuze ndizokwazi ukongeza kuleni imali yestand. I-network marketing endiye ndayijoyina ke iye kwa Lady Bloom nekunye neyakwa Last Skincare Product neyakwa singazibizi zonke. Okay. Zizo zontathu ke i-product endiye ndajoyina kuzo ukwenzela uba ngabantu xa kukho imeko ezibangela uba ndingakwazi ukuyoma pha ndiyazi uba noko ikhona enye imali endinayo endlela yokuyingenisa. Uyayibona? So ke sisi wam ndiye ndacetyiswa ngomnye ubhuti wathi Nombongo man le business yakho kawenza ba indlela yoba mawukhule. So icebo qala ngo-register ikhampani then uyi-business yakho izoba registered then ke ngoku uzohamba ezida kuthiwa ziyahanjwa like umasipala unayo isithembiso sokuba unalo ihlobo loba angancedisa ngalo abantu abasakhulayo njengam. So ke ndiyazamile ke sisi ukulanduka ukuzihamba ezo ndlela. Ndabhalisa ikhampani registered ikhampani yami isenenceba then ke ngoku ndaya kwa SEDA ndayifumana i-tax number then ke ngoku ndangena kwiminyango yalapha kwamasipala ndisenzela uba ngabantu ba ndizofumana uncedo. Eyona nto ndicelayo nokumntu wakwamasipala umameleyo ndicela indlela yoba sikhawuleleke thina abantu basazama more special thina youth ngoba baninzi abantu endiqale nabo and nabanye abazintanga zam nabadala kunam endiqale nabo ibhizinesi but abanye abantu baye bathi bobona ii-challenges esiye sidibane nazo ebhizinesini baqombe abantu mabayeke uthengisa. But ke ngoku mna kuba ndizazi uba analo enye ithemba and ke ngoku kwakwikhaya makulo kuxhonyekeke kwalapha kum so yandibangela ke ngoku loo nto maninyamezela imake before siyofika pha ekhayeni lakho kuba ndiyayibona into yobana ikwenza emotional lena yasekhaya. Now ndiyafuna ukuva kuwe njengokuba ke ngoku usoregisterishe le nkampani usebenza pha kula rank yasewu mhlawumbi ngazintoni umasipala okanye mhlawumbi ke usida njengokuba usitsho indlela anokuncedisa ngayo kwishishini lakho? Bendirhalela mna umasipala angandincedisa ngoba andinike le mali kuthiwa iyafumaneka koosomashishini abasakhulayo because le company yam sisi ndinombono ngayo ndineminqweno ebalulekileyo ngayo so ngase ibe into enophumelela but ke ngokuba ndingekabi nawo amandla wayo iyafana nongathi ayikabikho ngokwangoku because ngoku bendirhalela uba ndifumane la mali and ke ngoku ndizifumanele i-building apha eKomani ndibe ndisenza i-catering ngokwangoku. Okay. Now looking at iKomani nokugcwala kwayo nokuxakeka kwayo mhlawumbi ingabe ujonge kwi-building kuphela kuba ndiyabona olunye uhlobo umasipala norhulumente aye ancedise ngalo ingakumbi kubantu abashishina pha ezantsi kukuba mhlawumbi umuntu anikwe icontainer okanye mhlawumbi kuthiwe bana nathi sizawunokhela indawo ethile. Ingabe mhlawumbi amathuba anjalo wona ungawamkela? Ndingawamkela sisi wam ndingavela kakhulu ngoba kulaa ndawo ndikuyo ndiphandle. All right. Now masibuyele pha kulaa ncoko you mentioned kokwenu koyame ngawe basically, right? I want to hear from you since uqalile ngo-2020 ukuzothi kangoku mhlawumbi kweli shishini ingabe zintoni onothi uyazikhomba okanye onothi uzenzile ngokushishina uthengisa pha estandini. Ndiyibuziswa le nto ke ukwenzela into yokubana umuntu omameleyo pha ekhaya naye ocinga into yokubana hayi man ukuyokuma pha estandini akuzundenzela nto, right? Andizuzuza nto imali nje mhlawumbi yozinxibisa neyokutya ayizundenzela zinto ezinkulu. Ndiyafuna ukuva kuwe ke ngoku into yobana uNombongo yena
njengokuba iqalile pha ishishini lakhe zindoni onozibalula onothi kanti wena uye wazenzela? Ewe sisiya ndingaqala ngokuthi uyayibona ibhizinesi yestand. Umuntu oyijoinileyo ibhizinesi makayithathe serious noba ingaba incinci kangakanani na, because iye ikhule ibhizinesi from mna ndithethe ngam ne. Mna indincedile kakhulu laa nto yoba ndiphakame ekhaya ndizomisa apha, and sisiya thina mandiqale ngokuthi sikhuliswa ngumzali oyi-one. Okay. And singabantwana abathathu ekhaya. And ndim umntana omdala phaa kumamam, and umamam akaphangeli. So ekhaya ke ngoku from uqala 2018 to ngoku ndizamile ukokha mna phaa ekhaya, noba ke ayondlu ingako kodwa u-3 room ndimzamile ukumokha ngoku. And ke ngoku sisiya uqaphela uba nalapha kule ndawo ndihlala kuyo funeke ndirentile. Yes. And ke nasekhaya funeke kujongwe kwakumba mandibagrosalele because umama usebenza kwa-EPWP. So ke ngoku sisiya yile nto ndikhuthazayo uba nakumntu omtsha okanye umntu osacingayo makaphakame ahambe ozama. Yes. Right, Mphulaphuli weVukani Community Radio. Ndiyafunda ukubana ke ube inxalenye yale ncoko yethu namhlanje phaya ku WhatsApp wethu 064-854-6398. Ndiyafuna uyoqoba naphaya on our Facebook page uba ke uMphulaphuli ingabe kanti uthini na, ingakumbi ke ngale ncoko esinayo namhlanje, ukuva kuwe okokubana zithini na ezakho izimvo Mphulaphuli, mhlawumbi nawe iyakuchaphaza le ncoko sincokola ngayo apha, okanye ke unalo ulwazi onothi uzise kule ncoko, ingakumbi ke ngoncedo uNombongo angathi ke alifumane. Nombongo, ndiyafuna umhlawumbi ke uxhobise abaphulaphuli pha ekhaya, ingakumbi ngalento yokuba ke uye waregistarisha ibhizinesi ne. Abantu abaninzi banale perception yokuba ukuregistarisha ibhizinesi into yabantu abathile okanye into yabantu abafundileyo. Mhlawumbi wena ezintoni oziye wazilungisa uzokwazi into yobana uregistarishe, mhlawumbi zizi-ID copy, zintontoni, yonke laa nto. Take us through that, sinamizuzu nje emihlanu. Take us through the process yokubana uze ukwazi into yobana kuthiwe nazi impepha ibhizinesi yakho engu-Isenenceba, it is registered. Sisiya xa ufuneka uregistarishile funeke uhambe ungumntu I need uba ube nemali uba mawube uyarejista. Ukhona ke ubhuti on-assistileyo ondincedisa uba mandibe i-registered ilantuka ikhampani yam, ubhuti Sizwe Nqame. So umntu ke ofuna urejista angathatha i-contact kabhuti Sizwe Nqame then aregistarishe ibhizinesi yakhe. Kubalulekile kakhulu ke ngoku ukuba ibhizinesi yakho ibe registered, ngoba xa uhamba ezindawo ufuna ezifunding kwamasipala kuye kubuzwe ibhizinesi yakho na i-registered na. So ke ngoku ndiye ndicebise ke ngoku umntu oseneshishini lakhe ongekaregistarisha makaphakame ahambe oregistarisha then ahambe okwenza i-tax number kwaSIDA. kwaSIDA. Right, Mphulaphuli. Okay. Right, ke Mphulaphuli weVukani Community Radio. uSIDA ke nguSETFA ngoku. Remember we always usikhumbuze apha enkqubeni Mphulaphuli into yokubana uSIDA noSIFA they became one company. Kwaye ezi services uyakwazi ukuzifumana naphaya kwa-ECDC. Right, make sijonge kweli cala Mphulaphuli. Right, again Mphulaphuli weVukani Community Radio phaya ku 90.6, 98.4 na ku 99.9 inkqubo yosomashishini. Le nkqubo lena ke iqulunqelwe ukuba incedisane nawe ingakumbi ke ukuba ungusomashishini osakhasayo nofuna ukukhula, kodwa ke ingabavaleli nabo sebekhulile kuba kaloku
ulwazi olu sulufumana phaya kubo. 40 mizuzu umphulaphuli bethileke intsimbi ka-12 o'clock sihleli kunye naye uNombongo. Ungangena phaa kwi-calls zethu kanye ke ku-WhatsApp umnxeba 0648546398 sikwazi ke ukuqhagamshelana nawe. Utshilo niyamva uthi ayidingi imali nintsi, ayidingi izinto zinintsi zingako ukuba uregisterishe ikhampani. Remember, you can register your company from phaya kwa-CIPC okanye ke kwi-Bees portal yabo. They have 2 online systems that you can use eziza kuncedisa into yokubana ke uregisterishe ibusiness yakho. Sihlala sisitsho ke apha enkqubeni sisithi eyona ndibalulekileyo qala ureserve igama lekhampani yakho. Unamagama 4 owaphiwayo pha okanye ke one-chance yokuba uwabize mphulaphuli. Ithi ke loo nto uzawusebenzisa la magama. Elokuqala leli lizawukhethwa okanye kujongwe lesibini, kujongwe nelesithathu nelesinye, kodwa the first name is the most preferred one. Ukuba lisetyenzisiwe ngomnye umntu kujongwa eli lesibini. i-R50 qha kuphela imali eye ithi ibizwe for that transaction yokuba ke usecure igama leshishini. 125 isetyenziswa ke ukuregisterisha le nkampani yakho ukwazi ke ngoku ukuzoqalisa ushishino, which will be opening doors for you to go and apply for i-funding. Sizikhwaza imihla ngemihle ke apha enkqubeni indawo umntu anothi afumane kuzo i-funding ku-NYDA, ngakumbi ke kubantu abatsha. NYDA ngu-SEDA, which is now SEDFA. Zikhona ke nezinye NEF, which is National Empowerment Fund. Ikhona ke nalesi ikhwaze izolo mphulaphuli, ikhona nalesi zawuncokola ngayo namhlanje phaya emva kwentsimbi yokuqala, which was launched on the 27th of June kulona unyaka phaya eburhulumenteni, nayo ipha kwa-SEDFA. If you go to uSEDFA uza kuyifumana zonke ezi nkcukacha. Ndicinga into yokubana about 900 million that is dispersed okanye ke imali ebekwe bucala for iminyaka emithathu ezayo ezawuthi ixhase oosomashishini abaqala amashishini wabo. Ayilibali nayo ke i-Spaza Shop Fund encedisana nabo banezipaza shop ingakumbi phaa ezilalini nasezilokishini. Imali ke engange-R100,000 oyinikwayo iyahlulahlulwe kathathu la mali mphulaphuli. Enye yayo ithenga i-equipment, enye yayo ikunike i-training, enye yayo ikunike i-online system eza kukuncedisa ubala stock ukwazi ke nothatha imali ngekhadi from your customers, right? Ndiyabona into yobana iminxeba yethu akho nto phayana. Masijonge phaa on our WhatsApp ukuba sinaye na umphulaphuli sizokwazi ukuva amazwi okugqibela phaya kuye uNombongo. Okay, ngathi sinaye ke umphulaphuli, masijonge apha. Okay, no yapha kula nkqubo lena. Alright, ndiyacinga into yokubana ke Nombongo mandikunike nje imizuzwana sikwazi ukuva kuwe amazwi okugqibela. Usikhwazele futhi nenombolo yakho uzokwazi into yokubana ke abaphulaphuli bakwazi ukuqhagamshelana nawe. Okay, sisi ndiyabulela kakhulu. Mandithathe elithuba ndithi kumntu osakhulayo ebhizinesini ndicela someleleni, because ebhizinesini akukho lula and kungekho lula nje zininzi ii-challenges esiye sidibane nazo endleleni yebhizinesi. So ndicela more special ku-youth esakhulayo and esazamayo, so ndiyacela uba ngabantu ba sinyamezele and ndiyacela abantu abanakwazi ukusinceda bangasinceda. Inamba yam masiye evenkileni kuqala. Alright.
Right, ke Nombongo, masiye phaya kwinombolo yakho ukuba abaphulaphuli bangakufumana njani. Inamba yam endifumaneka kuyo ye-calls ngu-061 174 6064. Okay. Cela uyiphinda 061 174 6064. Okay. Then WhatsApp number yam 083 69 27 474. Siyabulela kakhulu siswam ngokuba ke ube inxalenye yethu namhlanje kwaye sikunqwenelela konke okuhle kwishishini lakho. Siyathemba into kubana noko mhlawumbi kwinyanga ezizayo uyawube ukhona umehluko apha kwishishini lakho. Ndivile nokuba unawo nomdla wokuya kwi-catering, so sikunqwenelela konke okuhle. Ndiyabulela sisi. Thank you so much. Right, mphulaphuli ke weVukani Community